UN Security Council extends arms embargo on South Sudan amid international division. Juba Global News Network. In a decision reflecting clear international divisions, the UN Security Council on Friday extended the arms embargo imposed on South Sudan until the 31st of May 2026, despite opposition from the South Sudanese government and the abstention of six countries, including major powers. Details of the resolution. The resolution was adopted with nine votes in favor: United States, United Kingdom, France, Japan, Malta, UAE, Brazil, Gabon, Ghana. Six countries abstained: Russia, China, India, Egypt, Senegal, Ecuador. The resolution includes the renewal of the arms supply ban and individual sanctions. Mixed reactions. United States stated the decision was necessary to prevent escalating violence. Russia and China argued that sanctions hinder the peace process. South Sudanese government described it as an unjust decision that undermines our sovereignty. Background of the crisis. This marks the seventh extension of the embargo first imposed in 2018, as the country faces delays in implementing the peace agreement, escalating violence in several states, a severe economic crisis. Possible developments. The resolution indicated that sanctions could be reviewed if progress is made in security sector reform, implementation of the political agreement, preparations for elections scheduled for late 2026. It is worth noting that South Sudan is experiencing a worsening humanitarian crisis, with over 4 million people displaced since the outbreak of civil war in 2013. UN Security Council extends arms embargo on South Sudan. Resolution details. Extended until the 31st of May 2026. Voting, nine in favor incl. US, UK, France, six abstentions incl. Russia, China, India. Includes ban on arms supply and individual sanctions. Reactions. US, necessary to prevent violence. Russia, China, sanctions hinder peace efforts. South Sudan, unjust and undermines sovereignty. Background and current crisis. Seventh extension since 2018. Ongoing delays in peace implementation. Severe violence and economic crisis. Over 4 million displaced. Next steps and conditions for review. Arms embargo might be reviewed if South Sudan makes progress on security sector reform, political agreement implementation, election preparations for late 2026. Malä, malä mi gɔaa guic kɛ diaal, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä tha̱a̱ŋ duŋ kɛɛl kɛ nɛy. Ɛn tin go̱o̱nɛ bi nɛy kam yɛn tämɛ, kä duɔl dɔ̱diɛn mi ca nyɔk ɛ duɔl kɛ UN Council. Ɛn duɔl mɔ duɔl jɛ kä Europe. Ca ti ŋuan lɔ̱ŋ ca kɛ lat kɛ kui̱ wi̱i̱n ti gööl. Duno a rɛy duɔl nɔmɔ ci na ruac kɛ kui̱ South Sudan thi̱n. Tin ca lat kɛ kui̱ South Sudan thi̱n, malɛ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2016. Nɔmɔ ca yɛ lat ɣöö mal mɔ ɛŋu yɛr jɛ mɔnɔ. Ca tin dee rial kä ko̱dɛ mal mɔ dee a wä lat ce̱tkɛ mɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ ca to̱ wä ca kɛ lat. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ kui̱ tha̱a̱ŋdan wä kɛ lat kɛ ji̱ kumɛ ti dit kä South Sudan ce̱tkɛ kua̱r wec, kua̱r party kä mɛ opposition, kɛnɛ kua̱r party kä mɛ ruec. Ca lat ɛn ɣöö ɛŋu pen mal ɛn, ɛŋu pen mal ɣöö bɛ wä nhiam ɛnɔ. Ca jek ɛn ɣöö pal tin cieŋdä wec, ca ri̱wdiɛn ca kɛ ji̱ gua̱nhikiɛn. Tëëkɛ ko̱r mi di̱i̱t lo̱ŋ mi ŋot wä kɛ wä nhiam rɛy wec. Ko̱r ɛmɔ guic ɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ. Kiɛn a ruac bä kɛ kui̱ election kä mɛ ba lat kɛ ruɔ̱n 2026. Ɣöö election wä ba jɛ dhil lat kɛ gua̱a̱thdɛ mɛ ca schedule kɛ jɛ. Ca duɔl lat bä nyɔk kɛ ɣöö ba mec diaal in kɔakɛ wi̱ni ti kɔ̱kiɛn ti naŋ rɛy South Sudan kɛ ɣöö ba ko̱ru tɛrɛ kɛ ba ɣa̱l ɣöö näk kɛ. Mecɛ tɔ̱ ba kɔmɛdiɛn ba kap cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ mi tekɛ sanction tin ca South Sudan ca sanction kɛ nɛy kɔnɛ. Ɛn nɔmɔ puɔ̱nydɛ kɛ liw ɛ ruany diaal do̱k in diaal ca kɛ kap. Kɛ ɣöö bikɛ mɔ lät mɛni mi cäŋ 21 kä pay dhieec ruɔ̱n 2026. La ca sanction diaal do̱ni ca kap jɔk kɛ ɣöö bi ŋot kɛ mi lat kɛn kä South Sudan, amäni mi ci South Sudan cɛ ti diaal cɛ kɛ rialikä. Nɔmɔ jɛ ruac ca lat kä UN Council ɛ ca lɛl pan. Cu ki South Sudan ca rɔ̱n ca kuɛn piny ni nɔnɔ ɛ ɣöö bi ji̱ South Sudan bikɛ rɔ̱diɛn yi̱k rialikä kɛ ɣöö bikɛ mal bi kɛn luɔc jɔk. Ɛn mal ɛmɔnɛ ɛ mal mi ba luɔc jɔk. Ɛ ca kua̱r diaal tin ro̱ŋ kɛ ɣöö dee mal ɛmɔ dee kɛ naŋ nhiam ca kɛ luny duel yɛn ɛ ce̱tkɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ kua̱r kɛ tɔkɔkiɛn ɛ ca kɛ yɛn kɛɛl. Wanɛ tɔ ba kɛ yi̱k luny kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ ɣöö nhiam. Mi ka̱n lät tɔ mi ka̱n kɛ la lät. Thil mi ba woc kä sanction diaal in ca South Sudan ca sanction ɛ kä bikɛ mo̱o̱t wä kɛn kɛ ɣöö nhiam. Nɔmɔ mi ca bo̱o̱t pan ci US cɛ bo̱o̱t thi̱n, ci UK la United Kingdom cɛ bo̱o̱t thi̱n, ci wi̱cdɛ kɔ̱kiɛn kä ɛ Europe kɛɛliw cikɛ bo̱o̱t. Wi̱i̱ tin kɛn ɛ nhɔk wa ti China tëë thi̱n, tëë India tëë thi̱n, tëë Russia tëë thi̱n. Wi̱i̱ tɔ̱nɛ kɛ wi̱i̱ ti lar ɣöö ɛ sanction tin ca South Sudan ca sanction ɛ kɛ, ɛ kɛ wuɔckɛ, ɛ kɛ ca kap jɔk. Ɛ kɛ kua kap cuɔ̱ŋ ɛ kɛ lɔr. Wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ɛ dɔ̱ ci kɛn bo̱o̱t kɛ ɣöö dee sanction tin ca South Sudan ca sanction ɛ kɛ dee kɛ woc kiɛ dee kɛ kap cuɔ̱ŋ. Nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk pan kɛ jɛn ɛ go̱n ɛ dee yɛn ɛ liŋ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, bia tɛm mal.